Tahukah Anda, ada burung yang bisa terbang mundur? Kemampuan ini sangat langka. Hanya satu-satunya di dunia burung yang bisa melakukannya secara alami. Namanya kolibri. Meski kecil, burung ini bisa mengepakkan sayap hingga 80 kali per detik. Gerakan sayapnya membentuk pola angka 8, memungkinkan dia melayang, bahkan terbang mundur saat mengisap nektar bunga. Kecil, cepat, dan unik. Kolibri adalah bukti nyata bahwa alam menyimpan teknologi luar biasa yang belum tentu bisa ditiru manusia.